Then emsebenzini azibikho into ze-awards mhlawumbe bakhe ba-recognize because I'm sure abaphathi bakho bayayibona umsebenzi wakho indlela omhle ngayo. Azibikho into ezifana ne-awards okanye nizawuthini i-incentives ezithile kuthiwe hayi siyakukhuthaza siyayincoma le nto uyenzayo. Hey, kumcimbi onzima lo kodwa-ke andizuyifihla ndizayithetha. Phaa kumasipala kwii-departments zonke ikhona into ye-awards iyenzeka. Only le yam i-department engayenziyo njani I do not know. Le yam i-department engayenziyo 2017 ndim nomnye umfo utshawe wakwamzini kwafunwe references kwathiwa siza kufumana awards it was September then. Wow, into awards asazi bayaphelela phi kwathini ngayo yabo. Kodwa yathi impendulo again xa ibuyayo hayi ziyenzwe late bakujonga unyaka olandelayo 2018 zange yenzeka loo nto leyo. 2022 ngeli xesha lale video yayitrenda kakhulu likaMichael Jackson kuthiwa MJ Xabiso ngabanye abantu. Wafika uCouncillor Bevan Brown noCouncillor Lance Stroll wayeportfolio yakhe wade wayibuza loo nto leyo but masizongena kuyo ndiyaqonda. Wade wayibuza loo nto leyo banenza ntoni ngaloo nto. Yes, good question. Nenza ntoni ngaloo nto leyo kwabanzima uphendula mandibe registered loo hlobo ndingayifihli. Kwabanzima uphendula hey hayi umenzi zabona uba zawuthini ngayo yaphelela kuloo ndawo yabe iphumile into isithi sizawuthetha no-speaker maku-arrange umenzi makathathe sewundawo lethini zange yenzeka loo nto leyo up until kwangenelela i-office kameya ngo-2023 umeya uRetief Watendala ngo-ODA iphakanyiswa le nto uformer portfolio councillor uLance Stroll uyatho. So yandim ke ngoku ne-office kameya abaqhagamishela nayo direct ayavaya emsebenzini yandim nako ukuze bekanti kuphulwe yenzekayo ndakhutshwa ke nefemeli sabheke kwilows ndayibulela kakhulu loo nto leyo. Xa kanti emsebenzini kukho abantu abayibonayo le nto uyabo aba-appreciatayo kwalapha ngaphakathi kukho abanga-appreciatiyo especially apha kwi-department. Sede ubona ngabakhumshayo abakuthi abamnyama njengathi abavakalelwa bona hayi noba umeya usibukele mamlobisha khawenze into noba ayiphelelanga siyakucela kini kaloku i-asset apha eNelson Mandela Bay i-ambassador yethu yenza into noba ayiphelelanga sisi. Moves to move you along. Thamsanqa Menzi, adding some spice to your day. He has become quite a star. Entertaining it is, but why? After joining the traffic department in 2009, I was really bored and I didn't enjoy coming to work at all. So I decided to make the job fun for myself because I realized that if I don't do that, no one else will. The dancing warden hit the headlines a few months ago. He was captured on this video by Ati Lupulwana. And once that aired on social media, Menzi trended. I love what I do, and by loving what I do, I also learned to love myself more. For me, it's about the reaction I get from the motorists. That makes me enjoy this job more. To see people hooting and laughing and smiling while stuck in traffic. Traffic gives me so much joy. But how much planning goes into this? The moves come naturally. I don't even plan them in advance. As I work, I get an idea and then I try it out. I am a choreographer as well for a church choir. Menzi is a huge asset in this department, in such an extent that you must know there is a bad publicity about traffic and licensing, that we are nowhere to be seen, and during load shedding and whatsoever, people tend to not to understand that we understaff. But Menzi is covering that on our side. He is bringing good news instead of bad news towards the department and the image of the department. Menzi advocates positivity, something he hopes future traffic officers will embrace.
Awuthanda umsebenzi wakhe nangajonge imali emsebenzini. Be passionate about what you do. Give it your all, no matter how you feel, because this shows that you love yourself. And that's a wrap. The next show will be at an intersection near you. Please give a hoot in appreciation. Lerato Fekisi, SABC News, Gqeberha. So into eyenzekayo ke ngoku uneminyaka emingaphi usenza le nto lo msebenzi ke ngoku after uvolunteer oku? Mna ndiqeshwe permanent ngo-2010. Oh, 2010. Yes, permanent Yes. ngo-2010. Yes. Ukusuka ngalo xesha usepermanent. So okusebenza phepha utshintsha qha. Yeah, ngitshintsha. Oh, akangokuphume. No. Ole Nelson Mandela Metro, ndiqeshwe Nelson Mandela Nelson Metro, Mandela. ndisebenza uThingimasekayo eNelson Mandela, Boundaries Nelson Mandela Metro. Yo, more than 10 years, Ms. 2010, 2020, 16. yeah, probably 16 years. Bekufanele uba kudala kukhona into eyenzekileyo kule minyaka. 10 years means kwayona. No, ezinye izinto wena zixhomekeka ebantwini abasiphetheyo. Yena because yale ndithi kwezinye i-departments i-awards zapho only le ndikuyo engenzekiyo loo nto. Hayi, uThixo makachukumisa inhliziyo zabo, inhliziyo zenu nibe nento eniyenzayo. So ke ngoku ke kulo msebenzi ngaphandle kwale nto ke zathi iphume ecaleni kanye negative frustrating. Xa uhleli wena ukuvisa njani le nto yozibona uba noko into endiyenzayo noba apha phakathi ngathi ayibonakali phaa ngaphandle abantu bayayiqaphela le nto bayayibona and bayayi-appreciate. Ikuvisa njani wena loo nto leyo? Babudlile kuqala ndithe ngenxa yothando mna ndiyakwazi uzivisa kamnandi. Yabo xa abantu bendincoma bandikhuthaza ngakumbi, ndiva kamnandi ngakumbi. So njengoba besibukela abantu mhlawumbi ngephi message onayithetha kubo, like umbulelo, like ubakhuphela inhliziyo yakho uba bakwenza ufile njani xa bekuncoma, xa besenza yonke, because I know abanye xa bamisa imoto bakukhwaze, abanye mhlawumbi bethi ibhel, abanye bayakufota. Ininzi nje into eyenzekayo kwindawo ocontrola kwi-intersection. Abantu bagqithi nje, yebo. And ke ngoku abanye uvele ubone kwi-videos zabo, mhlawumbi ii-comments zabo xa bethetha kwezi video, yo hayi, yebo. So kweyakho imessage ebheka kubo ithini aba bantu aba bakuxhasayo, abantu bakuthandayo? Heyi, mna ndibulela xa sothando olu lwabo xa bandinika lona ke kosi. Umhla nezolo bandivisa kamnandi. Xa bendibizela bathe kusi kum bayabulela kum. Yes. Yedwa. Ukuzipha ithuba mhlawumbi ubukele ezi videos nezi comments except for le uthi wawuyibonile ka-Michael Jackson, ukuzipha i-chance mhlawumbi noba kungeveki okanye nyanga, fortnight, kubukele ezi videos. Ndiyazibukela ezi video zabo. And abantu ba-positive kakhulu. Yes. Yebo. Ba-positive kakhulu abantu. Yeah, babakhona ke abo bageze nje but ayisuka umuntu nobethetha nje athi uneniphi iphupho. Yebo. Akho umuntu okwenza loo nto ke yasebenza lo hlobo eve umuntu efresh ngalonke ixesha ayisuka ikhonto koyo. Ngabantu ke nje abazithethela into zabo. Yebo, zenza ihleke zonto eso.